Moien Eileen! Oh, Fonsi! Oh, Eileen, pass op! Entschëllegt! Ech hunn Téi gemaach. Alles ok, Eileen? Merci. Wëllt ee Kuch? Moien! Moien! Salut déi alleguer! Moin! Wann ech Zank net! Nee, huel dat hei! Kuck déi Muskel! Geil! Fox, du has mer versprach, dass de d'Blieder zesummeschäers. Dat maan ech dono, wa mer Téi gedronk hunn. De Mueren nom Kaffi soos de schonn duerno an nom Mëttegiessen soos de och duerno. Duerno geet elo scho bis nom Owesiessen. Dat ass net wouer. Duerno kënnt no elo. Elo hätt ech gär eng Taass Téi an e Kichelchen. An duerno schären ech d'Blieder zesummen. Nee, et gëtt eréischt Téi, wann d'Blieder alleguerten opgehuewe sinn. Da ginn ech bei d'Aline Téi drénken. Oh, da klibber mech! Muss du net nach Blieder oprafen, well soss wëll d'Fonsi net méi däi Kolleg sinn. Duerno, duerno, dat man ech duerno. An d'Fonsi an ech bleiwen ëmmer Kollegen, och wann duerno schonn eriwwer ass. Dir zwee hutt also kee Sträit? Ma nee, duerfir si bescht Kollegen dach do. Fir dass een heiansdo e bësse streide kann. Éierlech? Ma sécher! Bescht Kollege maachen alles zesummen, streiden, laachen, kräischen, sech tréischten. Oh. Ja. Mmh. Sou, an elo huele mer de Rees. Fox, waart, ech hunn hei nach e puer Kichelcher an e bëssen, e bëssen. Oh! Nee, waart, et ass lo mir. Oh nee, ech wëll nach eng Kéier. Hätt ech dach och nëmmen e beschte Kolleg, ee mat deem ech alles deele kann. Oh. Kuckt emol, wat op mengem Bam gewuess ass. E Loftballon. Ma Eileen, dat geet dach guer net! Loftballonen wuessen net op de Beem! Deen hei awer, ech hunn e selwer gepléckt an elo ass et mäi beschte Kolleg. Sou, 't ass un dir. Waart, ech hëllefen der. Oh, wat e Wand! Da waart! Oh, gesäit gutt aus! Wéi de Kleeschen. Oh, mir zwee verstinn eis richteg gutt, mengs de net och, mäi gudde, gudde, gudde beschte Kolleg? Hä? Hm? Loftballon? Hä? Wat hues de? Oh, ass alles an der Rei? Oh, Fox! Fonsi! Dem Loftballon geet et net gutt! Wéi dann? Jo, kuck emol, en ass guer net méi frou an en ass och vill méi kleng wéi gëschter. Ma dat ass ganz normal bei de Loftballonen. Wann een s'opgeblosen huet, geet d'Loft lues erëm eraus. Hä? Ech hunn en net opgeblosen, en ass vum selwen op mengem Bam gewuess. 't ass e Bamballon a mäi gudde beschte Kolleg. Ah sou? Hm, wat wësst Dir da scho vu Bamballonen? Oh. kanns de erëm wuessen. Komm scho, Ballon, wuess! Dajee, da wuess! Oh. Eileen! Oh, oh nee! Däi Loftballon gesäit e bësse mëll aus. Mäi Ballon ass net mëll, en ass, en huet e schlechten Dag. Firwat strécks de en dann un deen Aascht? E bëssen Training deet em bestëmmt gutt. Maach mat, Loftballon, da fills de dech besser. Beweeg dech, Ballon, sief net esou liddereg. Mäi Loftballon ass net liddereg, en ass nëmmen e bësse midd. A wéinst dir geet et em lo nach méi schlecht. Dëse Mask hëlleft de wonnerbar géint Falen. Däi Ballon ass och zimlech al. Firwat keefs de keen neien? Sou e Kolleg keeft een net, et fënnt een en. En ass op mengem Bam gewuess, nëmme fir mech. Esou ee kann een net ersetzen. Du kanns der jo och keen neie Pelz kafen, oder? Oh, en ass awer och esou schéin! Mäi Loftballon ass och schéin! Eileen, ass alles an der Rei? Mäi beschte Kolleeg ass net al a liddereg. An e verléiert och keng Loft, hein. Eileen! Dir sidd nëmme jalous, well de Ballon mäi Kolleg ass an op mengem Bam gewuess ass an net op ärem, ärer Rousenheck. Ech hunn nëmmen ee richtege Kolleg an dat ass mäi Ballon. Ah! Oh! Oh nee! Eileen! Geet et? Kënne mer der hëllefen? Eileen, all Loftballon platzt iergendwann oder verléiert d'Loft. Esou ass dat eben. Dat hei war awer kee Loftballon wéi déi aner. Et war mäi beschte Kolleg. Mir sinn dach deng Kollegen. Oh, d'Eileen ass esou traureg. Wat solle mer nëmme man? De Ballon war säi beschte Frënd. Dat si mir dach och. Wéi kënne mer em dat nëmme weisen? Ech weess! Mir mussen nach vill méi léif mat em sinn. Nee, mer streide mam Eileen. Eileen, maach d'Dier op! Loosst mech a Rou! Hal op mat motzen! Mir wëllen, dass de endlech d'Blieder ënnert dengem Bam ophiefs! Ech maachen dat duerno. Nee, duerno ass scho laang eriwwer! Komm endlech eraus, du mëss dat elo! Hä? Awer fir d'éischt eng Taass Téi. Nee, et gëtt eréischt Téi, wann d'Blieder zesummegeraf sinn. Streide mer grad? Jo, well d'Kolleege streide mateneen. Villmools Merci, Kayl. Oh, nach méi Sträit! Wat si mir gutt Kolleegen! Ech hu mäi beschte Frënn verluer, mee ee Gléck hunn ech nach anerer. Äddi Loftballon! Gläich ass Wanter, mee wann d'Fréijoer kënnt, wiisst alles erëm no. Da wiisst bestëmmt en neie Bamballon. E bloen. Oder e rouden. Jo, oder e rouden. Oder e gréngen. Oder een orange. Oh, ech wollt scho gréng soen. Wéi wier et da mat mof? Oh jo, mof ass meng véiertléifste Faarf.